berikan taufik kepada kita bersama untuk memaksimalkan diri kita di dalam pendekatan diri kita kepadanya. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah kita bahas surah Al-Mutaffifin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul lil mutaffifin alladzina idza iktalu 'alan nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ثم إنهم لصالو الجحيم ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. Sadaqallahul Azim. Surah Al-Mutaffifin ini turun di Mekah. Insyaallah surah ini menceritakan tentang Al-Mutaffifin. Asal kata daripada Tofafa. Al-Mutaffif itu artinya adalah Al-Mutaffifin jamak daripada Mutaffif walladhi yanqusu fil qail wal wazan. Jadi Al-Mutaffif itu orang yang mengurangi takaran dan timbangan. Wa tatfif itu artinya an-nuqsan. An-nuqsan, jadi sifatnya kurang. Nah, lalu di sini dikatakan adalah wa asluhu minat tatfif wa huwa asy-syai'ul yasir. Jadi at-tafif itu sesuatu yang sangat ringan karena sedikit sifatnya. Jadi mutaffif tadi orang kalau didefinisikan mutaffif itu adalah kan al-mutaffifin, orang-orang yang mutaffif. Mutaffif itu alladzi yanqusu bil qail wal wazan. Yaitu orang yang mengurangi takaran dan timbangan. Nah, asal katanya itu at-tatfif. At-tatfif itu artinya an-nuqsan, kurang. Jadi asal daripada at-tafif huwa syai'ul yasir. Dia itu sesuatu yang ringan, enteng, sedikit benar. Nah, itu at-tafif namanya, sesuatu yang sangat ringan. Li'anna al-mutaffif la yakadu yasriku fil qail wal wazan illa asy-syai'ul yasir. Jadi al-mutaffif itu hampir saja dia itu mencuri di dalam takaran dan timbangan. Dan tidaklah dia mencuri kecuali sedikit sekali. Nah, itu arti daripada mutaffifin. Asal kata daripada tadi at-tafif. Jadi sesuatu yang ringan, sesuatu yang sedikit. Nah, jadi yang dicuri oleh al-mutaffif itu sesuatu yang sangat sedikit karena dia mencurinya itu di timbangan. Timbangan itu kan kalau dicuri bisa seon aja tuh nampak benar, apalagi sampai seperempat. Paling-paling orang mencuri di dalam timbangan seperempat atau setengah on atau seperempat on, ya paling banyak tuh seon lah. Kalau lebih pada itu nampak benar kurangnya gitu. Nah, cuma perbuatan yang sedikit ini, perbuatan yang dianggap enteng ini, kadang-kala dianggap enteng.
Yang narannya mengambil ampun orang itu bukan masalah besar dan kecilnya, tetapi adalah mengambilnya itu yang kada bagus. Berbuat curangnya itu yang kada bagus, bukan masalah wah biasa dikit itu kurang lebih ada kawan. Jadi yang sedikit itu juga yang bisa menghancurkan kehidupan kita. Nah, jadi jangan menganggap sesuatu yang ringan, yang enteng, karena dengan cara menzalimi orang lain itu ternyata di sisi Allah sangat dahsyat. Nah, jadi sangat dahsyat. Jadi tidak ada istilah kurang lebih. Nah, itu dikira kurang lebih nih, padahal tidak. Nah, kita bahas saja langsung. Sababun nuzul, sebab nuzulnya Ibnu Abbas berkata, lamma qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Madinah. Ketika Nabi datang ke Madinah, kanu min akhbasan nas qailan. Jadi di Madinah ini orang menimbang itu kada bagus. Dalam arti kada bagus itu ya jelek lah timbangannya itu. Timbangannya itu kurang, timbangannya itu kada pas. Fa anzalallahu azza wa jalla. Lalu Allah menurunkan ayat wailul lil mutaffifin. Nah, baturan itu ayat itu wa ahsanul qaila ba'da dzalik. Lalu mereka memperbaiki timbangan setelah itu. Sekarang kita bahas wailul lil mutaffifin alladzina idza iktalu 'alan nasi yastawfun. Wailun itu kalau bahasa Indonesia ini celaka. Cuma di sini mau bahasa tafsir di sini halakun wa adzabun wa dimarun. Halakun kebinasaan, wa adzabun azab yang sangat dahsyat. Wa dimar itu kehancuran. Nah, jadi azab, kehancuran, kebinasaan. Liulaikal fujjar, kepada orang-orang yang berbuat jahat, alladzina yanqusunal miqyal wal mizan. Kejahatan mereka itu tidak besar, kecil sekali. Kejahatan mereka itu sangat ringan. Yang mana mereka yang kusuna mengurangi al-miqyal wal mizan. Mengurangi takaran dan mengurangi timbangan. Takaran tuh bayang kayak kita gantang tuh dikurangi itu nampak benar kelihatan kalau banyak. Nah, litaran tuh kalau kita banyak mengurangi nampak kelihatan. Jadi nang dikurangi itu dikit benar, kada memadai gitu nah nang kita ambil tuh kada memadai. Tapi Tuhan menyatakan wailun, celaka, binasa, azab. Nah, itu. Nah, lalu seseorang yang berbuat curang, walaupun itu sedikit, jangan memandang sedikitnya, tapi kepada siapa kita berbuat curang. Nah, tentunya kalau sesuatu yang kecil kita lakukan, itu berbuat kepada orang yang maha besar atau kepada Tuhan, Allah sang pencipta alam, yang kecil itu nilainya besar. Nilainya besar. Ya mungkin kalau bahasanya kita itulah jakannya ibadat kita di kampung. Kalau kita misalnya berkata kasar kepada bapak siapa misalnya, bapak si fulan tuh biasa-biasa aja, atau kepada PRT kah biasa-biasa aja. Tapi kalau dalam bentuk kata kasar itu kita ungkapkan kepada orang yang jabatannya lebih tinggi, kedudukannya lebih tinggi, itu jadi besar nilainya. Nah, jadi kita berbuat salah itu kepada siapa? Kalau kepada yang maha besar, maka yang kecil itu pun jadi besar. Nah, di sini dikatakan tadi celaka, binasa, diulaikal fujjar, kepada orang-orang yang berbuat jahat. Alladzina yanqusunal miqyal wal mizan, yaitu orang yang mengurangi takaran dan orang yang mengurangi timbangan. Summa bayyanallahu awsafahumul qabihah biqaulih, lalu Allah menjelaskan di sini tentang sifat-sifat mereka yang jelek itu. Nah, nang kayak apa kejahatan yang mereka lakukan nang sedikit itu sangat berbahaya. Alladzina idza iktalu 'alan nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun.
Nah, ini sifatnya. Alladzina idza iktalu 'alan nas yastawfun. Idza akhadhu al-qail minan nas akhadhuhu wafiyan kamilan li anfusihim. Nah, yaitu orang yang apabila dia itu menimbang atau menakarkah, ma'ukurkah dan lain sebagainya, nang mana dia ini timbangan ini dari orang lain, lalu dia mengambilnya itu akhadhuhu wafiyan kamilan li anfusihim. Oh, mengambilnya itu luar biasa, berlebih-lebihan. Jakanya jorang tuh timbangan tuh sakilo, lebih akan pang dia sidin pada sakilo. Nah, itu. Itu sifat sidin kalau mengambil takaran timbangan dari orang lain. Ya nandar sakilo itu kan 10 on, sidin maunya sakilo itu 10 on setengah. Nah, berlebih tuh. Ya jakanya bahasa kita tuh hendak minta tawari terus. Kita bisa aja Pak ya hendak minta tawari, tapi seizin orang yang punya barang. Jangan sampai kita sudah mengambil biarnya aja meraup sidin. Blak hendak sidin itu. Nanang sedikit nang itu tuh nah. Tuwafiyan kamilan di ampusihim. Kalau untuk diri sidin menerima timbangannya untuk diri sidin, hendaknya itu minta hibak terus. Hendaknya itu minta labih taros. Nah itu kan itu sedikit kada banyak Pak. Padahal nang ampun timbangan ini belum tentu menyetujui daripada sifat sidin itu. Nah ini pertama. Yang kedua, wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Wa idza qalu linnas, apabila sidin menimbang buat manusia atau menakar buat orang lain, yang qusunal qaila wal wazan, dia mengurangi takaran dan timbangan. Nah, jadi jangannya bahasa kita tuh bila nukar tuh hinggal hendak minta lebih, bila sidin menjual kurang. Nah, ini kejahatannya. Ringan kalau kata banyak Pak, jangannya dihitung di duit akan paling-paling nang 1.000 rupiah. Nah cuma rupanya yang senang 1.000 itu nang memberikan semangat sidin untuk membeli, semangat sidin untuk menjual. Kada banyak dikit benar. Nah itu. Makanya dikatakan al-mutaffifin itu orang yang berlaku curang, sangat ringan, sangat sedikit. Tapi ancaman Allah dikatakan azabun halakun wadimarun, azab, kehancuran dan kebinasaan bagi orang yang berbuat curang sedikit. Jangannya kita tulah takaran tuh diketok buahnya lalu berjubung gitu nah, timbang. Nah itu litaran. Nah itu bisa juga litaran, takaran. Qala al-mufassirun, telah berkata para ahli tafsir, nuzilat fi rajulin yu'rafu bi Abi Juhainah. Jadi ujar para tafsir, ulama tafsir menyatakan ayat ini turun kepada seseorang laki-laki yang dikenal dia sebagai namanya itu Abi Juhainah. Kana lahu so'ani. Sidin itu kalau berjualan tuh punya 2 gantang, punya 2 takaran. Nah itu. Yakhruju bi ahadihima ya wa yu'ti bil akhar. Sidin mengambil dengan salah satunya dan mengambil dan memberikan dengan yang lain. Wa yu'ta, mengambil atau mengambil dengan yang lain. Maksudnya itu kalau untuk menjual ini gantangnya, nah ini takarannya. Tapi kalau sidin untuk membeli ini takarannya. Nah beda contohlah gantang menjual lawan gantang membeli itu beda. Nah kalau sudah beda tuh berarti ada yang berbeda juga tuh takarannya itu. Ibaratnya tuh sidin kalau manukar tuh maulah gantangnya tuh khusus. Kada ukuran pasar lagi itu. Tapi kalau menjual ukuran pasar, kalau perlu memesan juga nang kira-kira nang kurang sedikit loh.
Namun orang ahli menakar bani itu pai set wah gitu nah. Kadang mau set diganda-ganda ini tuh bahantaknya tuh berapa pian. Inya iblis ini pintar, dia iblis kaliannya yang penting itu. Kalau 100 kali berapa di iblis? Nah nih pai nang memotivasi orang mau berbuat nang curang sedikit itu. Munang sekali aja, memang kelihatannya ada apa-apa, pang sekali aja. Cuma aja iblis mun sampai 100 gantang kaliakan aja. Nah ini nang memanggil seseorang ingin melakukan kecurangan nang sedikit itu. Kan ini kan aneh, ya kan kami pernah baik orang berjual benih gini. Gantang sini monokal tuh gonol pian. Tapi sidin sudah menjual halus, ya nang tahu nang manuka nang menjual ini. Buang sidin gantangnya ganti aja sidin. Oh, kada nang apa buang timbai sidin. Dia sidin ganti ini apa nih? Sidin gantang ini timbai diukur lawan nang lain. Oh, sekalinya gonol banar. Han, sangit jualnya kalian itu Bang Pai. Nukar bani mun menukar sampai nang 200-300 belek, ada nang sampai 500 belek. Kalikan aja pian itu. Nah ini nang memotivasi orang ketujuh hendak melakukan perbuatan yang demikian. Wa qad ahlaqallahu, dan Allah telah membinasakan kaum Syuaib di bakhsihimul mikyal wal mizan. Allah membinasakan kaum Syuaib karena mereka berlaku kada bagus di dalam takaran dan timbangan. Nah jadi itu perbuatan yang sangat kada bagus. Nah, sangat kada bagusnya macam-macam bangla orang menimbang nih. Nah, makanya kita nang berjualan nang sifatnya timbang menimbang, terutama timbangan baik. Bisa juga dacingnya sudah lawas. Nah, itu perlu diperbaiki itu. Nah, perlu diperbaiki. Ini mungkin dacingnya ini sudah rusak gitu nah. Jadi kalau menimbang tuh harus bujur-bujur gitu. Kalau orang bahari itu bila sidin nih menukar menimbang tuh kada mau pas sidin yang menukar nih di sini kurangi sedikit ke timbangan pian tuh jadi sidin tuh bakarat. Jadi sebenarnya tuh sudah sampainya karena bakaratnya ini anu ngaratnya ini nang membuat timbangan tuh kada lancar. Jadi sini kurangi sedikit di sidin. Ah itu orang bahari itu Pak. Tapi bila sini menjual katuju menawari orang. Nah ini Pak, dak bisa nuka iwak undang. Nah sudah di sinilah sekilo yang aku tawari sini. Nah ini itu. Nah itu penang narannya itu dalam hadis yang diriwayatkan di Bukhari. Rahimallahu rajulan samhan idza ba'a wa samhan idza ishtara wa samhan idza qatada. Allah merahmati kepada penjual dan kepada pembeli dan kepada penagih hutang nang mana dia samhan itu musamahah, bertoleransi di dalam menjual, membeli dan menagih hutang. Artinya kurang lebih aja nabila sidin menjual timbangan dia kurang lebih aja di sini aku masih bujung lebih akan sidin. Tapi bila sidin menukar kada apa-apa sidin kurangi sedikit, aku ada jadi sedikit yang lain. Nah ini baik. Ini pembeli yang mendapat rahmat dan penjual yang mendapat rahmat. Wasamhan idza qatada, orang yang berlapang dada ketika menagih hutang. Nah ini ngalih lapang dada nagih hutang nih baik. Nyenang nyaman tuh bila kada bayar hangkut nang di rumah, angkat TV, angkat nomor, angkat seberatan kan gitu Allah. Biasanya gitu Bang baik. Apalagi kalau sudah ada tukang tagihnya khusus nih itu Nah itu ya ada jago pukulnya lah. Kan Nabi itu pernah berutang Pak. Nabi itu pernah berutang. Kalau kada salah nang sini berutang tuh lawan Zaid Al-Kannani. Jadi berutang sidin datang, marah-marah. Ini kada muslim waktu itu Zaid Al-Kannani ini. Marah-marah. Sahabat mendengar Rasulullah dimarah ini mengambilkan hati. Jadi Nabi dia sering berdiaman. Karena orang yang punya hak itu bebas pander. Silakan pander biar. Pander sidin ini. Pian utang sekian ini. Nabi bedi mamai orang. Tak utang Nabi. Lalu dia sahabat mendengar
Nabi ini tak utang, jadi Nabi dah bayarkan utangku, utang itu unta baik, umurnya sekian-sekian. Jadi dia sahabat, ya Rasulullah, kadada umur nang unta sekian, lu bisi kadada munang gonol tuha pada nang pian utang itu ada. Dan Nabi, sebaik-baik orang yang bayar hutang adalah bayar hutang nang balabih. Nah itu sebaik-baik bayar hutang Nabi, orang nang bayar hutang balabih. Nah itu jadi di dulu ontanya nol pernah ada baik. Jangan ibarat kita minjam duit itulah 1 juta diberi 1.100.000, 1.100.000 seperempat, tapi itu di luar transaksi. Artinya utang 1 juta bayar 1 juta, nah karena berterima kasih pian minjami ulun, nah ulun lebih akan pian 100. Nah itu bagus banget apa ibu utang itu, tapi di luar transaksi. Nang belabihnya itu di luar transaksi. Artinya bila utang 1 juta bayar 1 juta, cuma kita kan merasa ditolong, dibantu, lebih ya kan, punya kawa. Nah itu. Tapi mun wahin itu ngalih pang itu Pak. Bayari sidina jeung untung pian. Orang wahin ini Pak kadang-kadang nang beutang ini bisa memamai. Karena mau menang lagi hutang langsung pan. Pian aja kada percaya kalau ulun nang rumah ulun si gonolan kayak kada bayar utang. Nyata kada bayar. Bepedak kada bayar kajet, nyata kada bayar sampai wahine. Bahwa mamai itu Pak. Jadi nang menagih hutang ini kayak minta sedekah ada juga Pak. Di memainya kan itu orang wahine. Makanya jar Nabi, hadis itu gini Pak. Jadi hadis itu macam ada nang rahimallahu rajulan samhan idza ba'a wa samhan idza ishtara wa samhan idza qada. Allah merahmati kepada orang nang berjual beli, nang menjual dengan rahmat, kasih sayang, kurang lebih nang menukar nang kayak itu juga, nang membayar, nang menagih hutang kayak itu. Nang hadis selanjutnya rahimallahu samhan idza ba'a wa idza ishtara wa idza qada wa idza qada. Allah merahmati juga kepada orang nang menagih hutang dan orang nang bayar hutang. Nah, jadi kalau kita bayar hutang tuh cepat-cepat aja, tuh Allah merahmati itu gitu. Nah, makanya nang mulah orang jarang minjami duit itu Pak. Kenapa orang berhutang ini luar biasa pahalanya? Ini ada hadis Nabi itu menyatakan di pintu sorga tuh tertulis orang nang mainjami hutang pahalanya itu 18, orang nang bersedekah pahalanya 10. Pak, gonol menginjami duit sekalinya pahalanya tuh daripada bersedekah. Bersedekah pahalanya 10, menginjami duit pahalanya 18. Jadi Nabi itu bertakun, ya Jibril, wahai Jibril, fama balu qirat afdalu minas sadaqah. Kenapa minjami orang duit ini lebih abdol, lebih banyak pahalanya daripada bersedekah? Kan mau kita pikir secara akal Pak, minjami duit ini kan tabulik. Kalau minjami orang 1 juta, itu dibayar orang 1 juta, pahalanya 18 itu. Kalau kita sedekah, kita duit duit 1 juta, kita sedekahkan nang 1 juta ini habis, pahalanya 10 aja. Kira-kira nih akan menginjami duit gak akan bersedekah Pak? Mau jadi dipikir-pikir kan, menginjami duit pahalanya 18, bersedekah 10, sampai Nabi itu menakut-nakutkan lawan Jibril, ya Jibril, ujar Nabi, kenapa bersedekah ini lebih afdol daripada menginjami duit? Nah itu ujar Jibril, orang itu tidak akan menginjami duit, orang itu tidak menginjam duit, orang itu kada akan berutang kecuali memang sangat bahajat benar. Nah, jadi bila kita menginjami orang duit itu dasar orang itu bahajat benar baik. Kalau sedekah itu Jasidin, kadang-kadang Jibril kita bersedekah ini bersedekah kepada orang yang kada tapi bahajat.
Ini sekedar anak menambahi duit aja. Kayak orang minta-minta tapi lah. Minta-minta tuh belum tentunya bahajat benar, Pak. Makanya orang minta-minta tuh, Assalamualaikum Pak, sumbangan sedekahnya Pak. Ya Pak Haji adalah ansulannya. Kuan ada 100.000 jasiden, kuan nak bersedekah 5.000 dalam ansulannya. Ada apa aja? Berduit aja kalau diansul sidin. Ada yang ansulannya nah keluarkan ansulannya. Berduit aja kalau mun orang minjam duit nih, Pak, dasar kada sing duitan. Nah ini itu jadi bil pahalanya gonol benar. Iya julun ada orang nanggawin minta sedekah aja, bininya 2 Pak. Harayan mau memberi sedekah sampai bini kasih binian. Kan sugih na mana? Sugih na minjam ya, sugih nang memberi kalau apa sugih na minta Pak. Sidin kawin ke sedekah aja. Bini 2-3 ekung sidin banyak dari kosi dia sidin. Ayo bacari. Coba bacarinya itu meminta-minta Pak. Harayan nang memberi ini ya Allah berdoa siang malam mencari bini kan dapat. Nah, itu artinya tasugih nang meminta daripada nang memberi. Makanya jadi Jibril kalau kita bersedekah nih jadi Jibril kadang-kadang nang kita bersedekah nih orangnya berisian aja. Duit itu na berisian aja. Tapi kalau orang nang menginjam duit dasar kada sing duitan. Makanya kita menolong orang yang sangat bahajat itu pay lebih besar. Coba pianlah. Ada kalau di perampatan jalan tuh napa? Ada yang minta sedekah, ada yang berjual koran. Pian mendahulukan mana? Kan kelihatannya ringan itu. Oh, itu dekat. Kadang-kadang akan kah ada orang berjual koran lawan berjual tisu, kayaknya bahajat nang berjual koran berjual tisu itu duitnya Pak. Cuma kita lebih tertarik ngasih sumbangan daripada menukar tisu lawan menukar koran. Sidin nang ini nak mempertahankan harga diri sidin nih, berjual koran, berjual tisu, jadi di rumah mudahan abahnya ai pakolehan harina rezekina, kawa pakai makan cukup kita Pak. Kalau minta sedekahnya tenang aja diberi kah, kalau diberi kah. Jadi kadang-kadang mau melihat daripada kehormatan dirinya Pak, lebih muliaan orang nang berjualan tadi itu. Sidin mempertahankan diri sidin. Nah itu. Nah itu kita kadang-kadang cuma kan kita lebih tertarik kepada orang yang sedekah tadi itu. Nah lalu Nabi di sini, Allah di sini adalah, nah itu bahayanya kita yang mencuri sedikit tadi. Ala yazunnu ulaika annahum mab'usuna liyaumin 'azim. Tidakkah mereka menduga? Kadakah mereka menduga orang-orang yang berbuat curang sedikit itu annahum mab'usun, mereka itu nanti dibangkitkan. Nah, dibangkitkan oleh Allah di yaumin azim, hari yang sangat dahsyat, yaitu hari kiamat, hari yang sangat menakutkan. Nah, yauma yaqumun nasu li rabbil alamin. Pada hari itu dikatakan manusia yaqifuna fil mahsyar hufatan uratan khashi'ina khadi'ina li rabbil alamin. Mereka itu nanti berdiri di hadapan Allah, berbaris di hadapan Allah dalam keadaan hufatan uratan, bersandal kada, berbaju bersalawar kada. Nah itu nasib kita seberatahan baik. Jadi kita itu nanti padang mahsyar dibangkitkan, kada sing bajuan, kada sing salawaran, kada sing sandalan. Nah itu. Tapi pun jangan berpikir macam-macam, malah kayak apalah kita aja melihat kawan nang kayak ini, wah udah sempat lagi buat kawan baik.
metihi, oh pian kecil, oh ada sampat lagi nih tuh Pak. Itu tuh ada sampat lagi pada hari itu, ada sempat lagi Pak. Jangan berpikiran tentang macam-macam. Kalau bang misal baris sebelah ta'ala saling tengok-menengok, wah tuh Pak, pikiran kita di dunia itu. Pian hendak tahulah kalau sudah hari nang sangat dahsyat, hari nang menakutkan, hari nang masing-masing mereka menjaga keselamatan dirinya. Coba kalau terjadi gempa gempa nang luar biasa, bergoncangnya bangunan luar biasa. Manusia kada terpikir lagi, hendak contoh dompet kata tinggalkan, anak kadang-kadang lapas saja, buka aja masing-masing untuk menyelamatkan diri. Ulun ingat mana Pak, waktu terjadi gempa di Mesir tuh, kan rumah di sana kebanyakannya apartemen, ada nang 10 tingkat, ada nang 7 tingkat. Begitu gempa goyang, semuanya turun Pak, nang turun nih, mafianlah, kada tahu lagi nang naran orang turun. Nah, mau bahasanya kalau kisahkan lah. Pokoknya macam-macam bentuk manusia di situ nah. Ada yang dalam keadaan nangka ini, ada nangka ini, ada nangka ini, ada kayak ini. Orang kadang memperhatikan lagi di banyak tuntung gempanya. Oh, biar aja nangka itu. Oh, aja buka. Itu sudah tenang Pak Ai. Tapi waktu gempanya itu nah. Nah itu. Ya nangka itu keingatan kawan juga gitu nah. Manusia ini kada kau menjaga dirinya lagi, kada kau melihati dirinya lagi, kada sempat. Jangan memperhatikan diri orang lain Pak, memperhatikan diri sendiri jangan kada sempat lagi karena saking dahsyatnya. Ya kayak kawan waktu ingat bang, waktu sekolah tuh kami itu kan pakai gas kalau gas embubah, gas tabung gitu Pak. Jadi banyu ini kan pakai gas, kalau panas udah dingin dipanasi. Nah waktu dibuka tuh gas tuh rusak, begitu dibuka boom, keluar langsung asap hibak kayak kamar mandi nih. Jadi kawan ini ganda tolong, wah begitu tolong dibongkar pintunya nih, kawan ini buka bawa anduk tapi kada sing selawaran. Jadi itulah kada kau memperhatikan diri lagi. Nah itu hari itu kita itu baru kejadian yang sedikit. Ini hari dikatakan hari yang sangat dahsyat, hari berkumpulnya manusia uratan hufatan, kada sing bajuan, kada sing salawaran, berdiri di hadapan Allah. Yakifuna, mereka berdiri dalam keadaan telanjang, dalam keadaan tidak pakai sandal. Khashi'ina khadi'ina, mereka dengan tunduk kepala mereka li Rabbil Alamin, yaitu menghadap Tuhan semesta alam. Ini dalilun ala azmi hadzal zaman. Ini dalil, sebagai dalil menunjukkan bukan azam. Ini dalil yang menunjukkan bahwasanya hari itu hari yang luar biasa. Dan di sini Allah mensifatkan juga sebagai dalil begitu besarnya dosa ini kepada orang-orang yang mencuri sedikit itu. Yauma yaqumun nasu li rabbil alamin. Nah, jadi berdiri di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Di sini Allah menyebutkan nang kayak apa? Orang-orang al-fujjar, orang-orang nang berlaku kada baik. Kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin. Allah sudah menggambarkan naga ini. Jadi ujar Allah, hendaklah sekali-kali orang-orang nang mutaffifin ini berhenti daripada berbuat jahat nang kada baik itu karena kelalaiannya daripada anil ba'si wal jaza. Karena dibangkitnya manusia, dikumpulkannya manusia itu untuk diberi ganjaran, diberi balasan, diberikan catatan. Maka innal kitabal fujjar, sesungguhnya catatan bagi orang-orang yang berbuat curang, catatan bagi orang-orang yang berbuat zalim, catatan bagi orang-orang yang ahlul ma'asiyah, lafi sijjin, benar-benar berada dalam sijjin. Sijjin itu apa? Nah ini bagi orang Sijjin itu adalah asal kata sijnun. Sijnun itu artinya penjara.
Nang dimaksud di sini lafi sijin, lafi makanin doyikin fil fi asfala safilin, sebuah tempat yang sangat sempit dan letaknya paling bawah. Mohon Pak, sudah sempit paling bawah. Nah ini catatan bagi orang-orang yang berbuat curang sedikit tadi itu. Wa ma adraka ma sijjin, istifhamum dita'zim wa tahwil. Ini sebuah pertanyaan, tahu enggak kata Tuhan kamu apa yang dimaksud dengan sijjin itu? Allah menanyakan ini sebenarnya memberitahukan betapa dahsyatnya, betapa kada nyamannya orang yang dicatat amal perbuatannya itu di kitab As-Sijjin, nang mana letaknya itu sangat sempit dan sangat paling bawah. Nah ini dikatakan sijjin. Jadi sebuah pertanyaan di mana pertanyaannya ini mengungkapkan betapa luar biasanya sijjin itu. Hendaklah kita takut, betapa menakutkannya. Hal ta'lam ma huwa sijjin? Apa itu sijjin? Kitabum marqum, kitabum maktubun karraqam fis saubi. Jadi sebuah kitab yang mana di sana maktubun tertulis seperti nomor karraqami, seperti nomor pisau pada kain, wala yunsa wala yumha, nang mana tidak dilupakan dan tidak pernah dihapus. Usbitat fihi a'maluhum syarira. Jadi di sana memang sudah tercatat, ditetapkan amal-amal sedinang kada baik itu. Maka ini kada kau dihapus-hapus, ini dapat tulisannya ini. Nah di sini Allah memberikan gambaran kepada perbuatan yang kada baik. Jadi bukan mutafifin nang berarti curang dalam timbangan aja. Artinya nang sehalus nang kayak itu aja nak ditulis Tuhan, dicatat Tuhan, nah diabadikan oleh Allah dalam sebuah tulisan nang kayak apa kejahatan yang lebih besar daripada itu. Nah ini sebenarnya nasihat buat kita sebelah tanpa. Artinya kita nang naran berbuat kada baik itu pasti sudah kada nyaman. Nah itu pasti sudah. Makanya kita nih hati-hati juga Pak. Kita kadang-kadang lah melihat nangka ini nah rasa takutan kita. Tapi karena ada hadis lain itu kan memberikan kabar gembira. Ujar Nabi at-tajirus saduq ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam fil jannah. Pedagang nang jujur itu ujar Nabi bersamaku di dalam surga. Itu bujur aja hadisnya Pak. Hadisnya itu bujur aja. Lalu kita kadang-kadang terpanggil hendak jual berdagang. Mudah-mudahan kita menjadi pedagang nang jujur. Nah, sekali dua kali jujur Pak. Lawas kalawasan bisa hilang kejujurannya. Kalau kita kurang-kurang. Ini itu tipu deh. Setan aja belum pintar banar Pak. Dia setan pian Pak Haji itu nah tuhuknya berdagang nang kakak ini aja. Pernah kada sugih-sugih. Nyaman sugih juga kalau dia setan. Kalau sugih itu pian pahajena berumrah kawa, berhaji kawa, bersedekah kawa, berimpak kawa, membantu fakir miskin, membantu anak nang telantar, membantu para janda, membantu ini. Kalau mau bikin sekolahan ini. Itu pintar warna iblis tuh Pak. Lalu terpanggil kita ingin kaya, akhirnya kada ingat lagi mencari kekayaannya itu nang kaya apa. Jadi jangan waktu kita sabar aja, ayo dah hidup nih apa adanya aja sudah. Kecuali Allah yang menghendaki sugih hanya sugih gitu nah. Mun Tuhan kada menghendaki aja sudah Tuhan yang kayak ini cuma nada. Nya kada dituntut jo bersedekah banyak-banyak Pak. Kada dituntut kalau bang mabian nih kada sing sedekah aja sedikitnya kada ada kayak apa. Cuma setan tuh pintar. Lalu kita tuh asalnya hendak jujur berdagang nih bagus benar. Bagus baik. Bapak mengaji tutup warung sidin. Asalnya di berkembang buka cabang, ya nang kada kelihatan ke masjid lagi. Itu syaitan tuh baik bujur.
kita disuruhnya sugih. Coba aja dan buka Qur'annya. Aqimus sholata wa atuz zakah. Itu aja setan. Tunaikan sholat. Keluarkan zakat. Hendaklah kita jadi orang yang muzaki. Jadi orang sugih nang berzakat. Kan ada Quran menyuruh kita miskin. Bujur aja. Di kesugihan tuh banyak jebakannya. Jebakannya nih banyak benar Pak. Kawakada kita lolos dari jebakan-jebakan itu. Bujur itu nama undang kita. Nah, menang sudah kebujuran sugih, pandai-pandai bersyukur aja lagi. Bujur pandai-pandai bersyukur. Inya Pak, ya Allah, bujur pian. Setan tuh pintar. Ribuan tahun beribadah Pak, kita ini kan ada apa-apanya Pak. Inya coba pian lan kinalah. Ini ketiaman pun dikisahkan belah kada apa-apa. Aja kada apa juga. Kita kan banyak mesti duit Pak. Jadi setan pian mun banyak mesti duit, menghajinya man berumrah. Sebentar tahun berumrah sih dia. 3 kali setahun umrah sini duit banyak. Ya kalau kayak apa Pak Haji, ini umrah pulang kai. Ini jadi ini pada salah nangka 26 ini umrah kuneh. Nah, 26 kali Pak. Nya ayat ini namun hendak maha halusi Pak. Karena ini sama-sama. Kalau nang sudah tuh kita sama minta ampun lawan Tuhan lah. Nang jatuhan tuh nak alhaqumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Telah melalaikan kalian ujar Tuhan. Bebanyak-banyakan, bebangga-banggaan. Apa aja nang dibanggakan nih pasti salah. Lu akan pian. Membanggakan ilmu kok, wah pian lah ngajar tafsir. Alhamdulillah kawan aku dulu kuliah jurusan tafsir pas itu nanti setan pas kan luput bangga. Nah ini ilmu nih Pak, bangga. Bila sudah bangga gugurnya disom. Oh sidin ku jasin tafsir nih kemandak namanya jasidin Safwatut Tafasir, Ibnu Katsir, Tafsir Jalalain, Tafsir Az-Zilal, Tafsir siapa misalnya Tafsir Fakhrur Razi yang paling banyaknya itu. Insya Allah jasidin ya mungkin hendak menyuruh tafsir mana kada keberatan ulun nih. Bangga. Nah, tujuh tuan guru tuh baik. Lagi kada. Apalagi ini dibanggakan. Ayo biar. Kayak paman tadi. Nah, alhamdulillah jasidin. Tahu kalau hujan sing labatan, petir bilang kada beampihan, pajah lampu. Nang naran sudah gawian jasidin. Kada mengurangi pada 11 rakaat malam tuh. Nah, iya juga tuh. Pak. Ya Allah, baik. Bila kita bangga ini, gugurnya disombong. La yadkhulul jannah ujar Nabi. Kada harapan nih hendak masuk surga. Nang di hatinya terdapat sombong seberat biji sawi. Nah, ngalih baik. Wah iblis kan. Bebolang tuh hati-hati Pak. Bebolang tuh. Pian di dasar potongan ulama besar. Wah. Wah, biarnya Allah. Iblis nih pian. Ulun baca kitab di kitab Imam Ghazali. Jadi sama-sama tuan guru ulama besar. Ya Maulana Syekh akan datang Syekh ini.
Jadi jasidin ya Allah kayak apa aku lah jasidin. Aku rasanya jasidin aku berdapat lawan hantu di berdapat jasidin tuh. Aku berdapat lawan hantu jar Pak. Daripada berdapat ulama besar nih tuh. Jurang kenapa? Coba jasidin kalau aku datang ke sana. Bajuku jasidin karena sidin. Penampilanku bertunduk ini karena sidin. Karena sambutan disusun bahasanya karena sidin. Kadada lagi karena Allah itu. Mun aku berdapat lawan hantu kayak apakah bajuku kayak apakah pemandanganku sidin. Iblis ya, pintar. Mending Ali ini minta maaf lah. Kita tahajud aja sih ngalihan kalau Pak. Nah, dan Nabi itu kan bangunlah malam walau kahal bisyatid. Bangunlah kamu malam walaupun sekedar memeras susu kambing. Cet. Sudah. Jangannya bahasa kita. Sumbayanglah malam walaupun sarakaat saja. Handak nang sarakat nina. Iblis coba pian pikirakan paina. Benang sarakat nih toh. Pian tahu aja kalau batis pian grebekan asam urat itulah rasanya itu pikirakan pian talawas bangunnya kalau pada sumbahyangnya mengalihi jadi setan mengalihi jadi sumbahyang masyarakatnya toh mengalihi jadi setan namun nang imannya kada kuat baik kada jadi itu bujur jual aja setan menggawin masyarakatnya itu ngurut batisnya aja nih berpuluh-puluh menit pak ini maka kada kau kedinginan lo penang ngilu aja batisnya nah aja setan bujur jual menang kayak itu nah kawa juga sekalinya ini aja sini seton wah kawa seming Allahu Akbar karena sidin batisnya sakit baik kau yang menangis sidin ya Allah ini benar-benar karunia darimu ya Allah bangga kita baik harus tak salah pulang bila beribadah nih bangga baik nah minta maaf lah bila beribadah nih bangga gugurnya disombong baik Mbak puas aku sin mami bangun malam kan di sini umma aku bilang aku menangis saja wah ya salah dia baik mana kayak penang bujurnya Mbak ulun biasanya sehari ini nah menghadapi kekanakan ini pian lah 20-30 stok hafalan tuh nah kadang-kadang bisa meneteskan air mata maka kekanakan ini luar biasa ya Allah ya Allah ya Allah bangga nih hati bulikakan nang kayak ya Allah ini bukan karena usaha ulun ini bukan karena kepintaran ulun mendidik ini bukan apa-apa sebenarnya ini pian nang ampun gawian pian nang memperlihatkan gawe ini kepada ulun Allah kadada ulun di sekada gawian ulun jadi kadada bangga tuh kada dari kita itu juga tahajud kau bangun malam tuh ya Allah mana dari ulun kadada Tuhan kada pian jiwana mengawakan apanya dibanggakan nah itu untuk menghilangkannya Pak lalu kadada kebanggaan ini bangga yang sudah hanba ibadah tuh Pak mun kita kada pandai bara rasa terjebak terjebakan nah banyak benar waktunya berlebihan dah ini kebanyakan iklan bacaan lagi ini kebanyakan iklan Pak ya Allah aja berelaan malah jebakan jane dia setan biar kamu kada tontung baca tafsir tapi bagus saja kalau malah kada jawab bagus saja Pak insyaallah gitu aja berelaan Pak kita mudah-mudahan diberikan oleh Allah kecerdasan dengan jebakan-jebakan Allah itu untuk menyebabkan kita kada berhasil di dalam mendekatkan diri kepadanya amin ya rabbal alamin salah hilap banyak berelaan subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin taqabbal